Nach der Trixi sein Doud zieht d'Annalena beim Mike ein. D'Kathi un sei Schieber möchten e schiefes Liebsleben treiben, aber keins hat Zeit für des ander. Der Martin möcht am Pauli e Flaschenpost schicken zum Schatzsuchen, aber dem is des zu kindisch un des sagt er ihm aa mit ener Flaschenpost. As Hummel un as Zwiefel verwechseln die Gschenke, wo ihnen d'Thekla von Thailand mitbrungen hat. Die een sauft des ei, wo zum Eireiben gheert, weil's meint, des war der Schnaps. Un die ander schmiert sich mit em Schnaps es Gstell ei. Gabi bildt ihr ein, dass sie am Lorenz die Zähn schorn lässt. Un d'Landweiber glauben's un reden über nix anders mehr. Bis dass er ihnen schließlich laut un deitlich sagt, dass da nix wahr is davon. Der Fanny sei preißische Tochter kann net gscheit Deitsch un schreibt en Fünfer un liegt sei Mutter an un fälscht derer sein Servus. Des fliegt aber auf un die zwo rucken ganz gwaltig zamm. Als Gymnasi tat's aa gern gehn, aber da is zu blöd dafür. Un drum müssen ihr der Rolli un der Flori es Rechnen beibringen. Kathi halt es Gwandfasten nimmer durch un mit der Zeit reit die Landweiber es Geld un drum brechen se's an un spendieren statt dem e paar alte Fetzen. E berühmter Bildelmaler schlagt z Lansing auf un es Hummel möcht, dass er sein Hof malt. Aber den schönen Baum hat es Bärle grad umgschnitten un drum malt er statt dem e Bildel von Wangen. Kathi un sei Schieber möchten in der Annalena sei Wohnung einziehen.